Hai semua, balik lagi di Jemari Hana. Kali ini aku bikin konektor masker rajut bunga. Langsung aja ke videonya. Ini adalah alat dan bahan yang akan kita gunakan. Pertama, kita buat magic ring. Buat satu tusuk rantai. Dan kita akan buat 15 single crochet pada lubang magic ring. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 dan yang terakhir 15. Kemudian tarik sisa benang yang ada pada magic ring dan slip stitch pada lubang single crochet yang pertama. Lalu kita buat 5 rantai, 1 2 3 4 5. Kemudian kita akan buat satu double crochet, satu lubang kita skip dan kita buat double crochetnya di lubang selanjutnya. Langkah selanjutnya kita buat 2 tusuk rantai, kemudian kita skip satu lubang dan buat satu double crochet di lubang selanjutnya. Lakukan langkah tersebut sampai pada lubang yang terakhir. Nah, ini kita sudah sampai pada lubang yang terakhir. Kita buat 2 tusuk rantai, kemudian kita slip stitch pada rantai ketiga dari double crochet yang pertama. Kita buat 3 tusuk rantai. 1 2 3. Kemudian kita slip stitch pada lubang double crochet selanjutnya di sini. Lalu kita putar seperti ini. Dan kita akan buat satu half double crochet pada lubang rantai yang kita buat tadi. Nah, di sini. Lalu buat 5 double crochet. 1 2 3 4 5. Kemudian kita putar lagi seperti ini. Dan kita akan buat 5 double crochet pada double crochet yang ini. Nah, kita masukkan hakpennya seperti ini. 1 2 3 4 5. Seperti ini ya. Lalu kita akan slip stitch pada lubang double crochet di sebelahnya di sini. Nah, kita slip stitch. Ini kita sudah membuat satu kelopak bunganya. Lakukan langkah yang sama untuk membuat 7 kelopak bunga selanjutnya.
Nah, ini kita sudah menyelesaikan kelopak bunganya. Kemudian kita akan slip stitch pada lubang yang ini. Nah, seperti ini ya. Lalu kita akan buat tali konektornya buat 21 tusuk rantai. Beri penanda pada rantai ke-21. Lalu kita buat 5 tusuk rantai. Tandai, kemudian buat 12 tusuk rantai. Lalu lakukan slip stitch pada 5 rantai yang tadi. Kemudian buat 21 tusuk rantai. Nah, ini kita sudah menyelesaikan rantai, kita balik bagian bunganya. Kemudian kita skip satu lubang dan kita buat satu single crochet pada lubang selanjutnya. Seperti ini. Kita buat 3 tusuk rantai, 1, 2, 3, dan kita lakukan satu single crochet pada lubang di sebelahnya. Untuk bagian yang sebelahnya kita lakukan langkah yang sama ya. Pasang mutiara sintetis pada bagian tengah bunga seperti ini. Konektor bunganya udah jadi dan kita bisa rapi-rapikan kelopak bunganya dengan cara seperti ini biar kelihatan lebih bulat. Di sini aku juga udah pasangkan kancing untuk pengaitnya. Terima kasih semuanya sudah nonton video dari Cemari Hana. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini ke teman-teman sosial media yang kalian punya. Terima kasih.